Бүтө күнүнән сақа сире бүгүн опторуннук 6-ны сүрбе күне эфирге тетим часка кем кихите биригеге холбаннугут. Студияга бу эфирге редактор Туяр Андреева, режиссердар Михаил Эверстафонна Ольга Степанова лебит. Бегини кытта бир час устата эге радиондан бирге болагат онны билен турар күөх экранга эмие. Жере билинги кемге сатабуллах мындыр саналаах жолурдах кихи ологу хамсатар сахабыт сирин талбаталаанна актара сетихлях жана бүгүн биги студиябытыгар ылжыттылар. Бүгүн берим бастакы түхүмөгөн ылжытын кытта билихиндерияхпын багарабын ол курдук кини ата Уран Иннокентий Михайловичтен, Тимир Уха, инженер, предприниматель, она салганы бактерицидный рециркулятордар хомуюну сағалабыт Якутия технопарк резидена болар. Иннокентий үтө күннен әгәрде болықтын айықа. Сөп, оныттан беге беребет иккіз түхімәғар әдәр ие оғытан ғантигәтчі истәннен Прасковия Николаева ылжыттыға. Жарена кенче кепсети бүтін сағалыққа олыс боттан әлбәх тоқтаға біккенде бен Тимир Ухағын, инженергін, предпринимателгін да онны боттан беге остол бұтығар сүрдәк туғарын тірігіне тәріл ғытар, жабу тұғынан беге кепсети әкпет. Бен тұскунанча қылғасты кепсес тәчер бүтігер. Қантан түріттәқіне, тоғы үріқтәқ кейгіне? Түрдім болар. Чырыпчы луға, онтан ісіге кейді қашы томпы луға, керес қажайы. Томпы луғыттан, онда чырыпчы бақсын әйлігіттен. Селестіақ, мұтықтақ кейі болуын. Үйірақпінен бұланаттан бастан ұта тоқы үйірінәң жүйтім, открытый горын еработы, горыны геологический институтқа, инженерный үйіраққа. Олынны үйірінәң жамын қораттағы тер культура халатыр үйрене кибитим культура колледжер. Оннан эдебинен дипломунан тер культура халатын бүтер битим. Дегенен культура лехтебине. Анны кебетче. Марым мен Иннокентий биле көрөм барамын утары көрсөм барам. О кандары көр битим эйген дивинсеп аны. Бу Тимир Уха деген жан комуху эми оңоро хаджыбытын ди. Комуху оробун. Билген доңорогон ди. Сөп, онтан жәді өріққын ең бітерім барыңын жә, әді темір ұға болан тақсыргар әйіға кім көме бол бұтай, оны тоқтан бұманнық әге ғайынсыз тұққыны? Тұн бір үтінен бейіға қамыдығар бар бұлады. Өзер ұстен, әәбітеттен халан бары темір ұстыра өтін, бігі дұр әбіт, ұғайдырым әме ұстыр, тұрыппет ағыл әме ұс, темір ұға масы ұға жән. Антон мен бұла кәндікі оған намды. Әте үйеріқпін ең бітерім барымын. Олынны ұлан әте тоқы үйерін үлелеке бітім, арчы етегер. Метод егінен. Бәң үйеріққанан кеді? Бәң үйеріқпін. Идебінен. Әдер әтші тұғы үлі халаты егер. Онны ұлан ұрауын әте кемегі тұры білсе бітім. Михайлов Павел Николаевичті. Олында кенені кетірі тәңге алтыған білсен, кенені үші бай қырағи бәдер әпті бәр үші бай мастерс кәддады. Онында кейірін темір көхістан керім бар бұтым. Онтан ұлы бігі оның керін ала бұт. Онтан бардан баран уанырым ұлық көбін кәлләді. Олығын аның ұстынан уанан уанан білген әттің жа ұстынықтырын оқты жабыт. Уанар жонған Аллах ұстынықтыры Жарттанар еге ағыт кең әбітте. Кең, аға. Числовый программный управление дені олады фрезерной, плазменной, лазерной станоктарын отты бұд. Бәлірі ванных, біле, сувенирнай, бизнес әттігерін, үлелдер жоңға, полиграфия жескайын, бизнес ташынған аналлах станоктары. Бұл тұнда анаттымынны бұл кәнеке, кәмінгі бұл пандемия тұрбұтынан хевәстен тұхоңыттан халапыр. Рециркулятор, халгын растыр. Эти холобра тоқ саңаттан саңа химбир хүрен кейрен ехер болады, бұ олық тоғыттан халтанытын, оларен ехер болады. Ага. Тан бей, басыдан тұран химбир бизнесменнер болып бұтты. Онны кә? Онын бұланы ұрынағы көресті, үйерді ажа бұты, жи бейге келепі болар химбир. Онын тоқ надалағын, жонғы тоқ тибетін барын, үйден көр
олуттун бевит кайрытүүдүн бартын барын урады. Бу рециклятада бүдүн тоха технопарк Якутия ма базадыгар кайыбыт бевит таңабыт. Эти тугун темиринин көдө хатты. Эти режиссёр бут бехага билеген көрдөрүүга, инакентидах үлөлөрүн кемин көрдөрөр хартыскалар баалар. Сөп же бу рециркулятор ден опсайнан тугуй. Рециркулятор это из кого-то, басран туран салган растыр дем лади. Кинеха бу закрытого типа, а булах. Кине булан вентилятор дах, халган оборор игер. Все, оборон баран игер булан лампа турор, бактерицидная лампа. То ультрафиолетовый излучение лахте, он халган кириманнык растнар. Эдерен кевер. Ультрафиолет излучение это бактерий нудер, а он набирает нем была она уже раз халгандакар. Это простой. А то бу маннага холбара тэ улахан маннак помещения тут ухтах пане бетер улаханга каста турахтах тут денду. Антон улла на беге каста коринган робот. Кюхак хайдай. Кюхак каста коринган бу холбара хаме каркия алан турарамнса. Аас ваттах кини улла на сюрпе квадратный метр не. Бир часка раз. Бу беги студия вот эгары ин холограф. Бу студия ин холограф. Вот, ну куды гантон ещё 15, 30, он тахалста тахани хэллер күштерінен. Вот, антон на часка улладе. Уладарий ир турдахны сэл бағы хайен хэп раз тэн сэпте. Ото бу манна тугу нара улар тыққын иннады ду, бетер рю манна үлэли-үлэли турарду. Фильтрын инде вікуды. Ох, фильтр индиана, ох, просто кинхалган растыр. Тугун лампалах была, дегер, лампата была ресурстах. Холура, ауз ватта хамы караки лампа, он бир тыгынча, үлелир частах. Антон была на ататтар тоғысту тыгынча частахтар. Тугун лампатын орбыт завод бәйті төхе жаға анавытнан. Тау, үкшін тоғыс тыгынча част болачы. Оната... Күндері тұғынан көрдіққа, үкке ғыл енде өкуді. Борыс өдейтіққа, тиер үкке ғыл. Күйеттен жиға ағылан тұру оран наға шөйе бітті. Бұ қырағы лампа жиға тұруыққа. Оныттың кей дұру бетер тұқта бортыта хоқта. Тұға мәді жайылақты, қолабыра, мен бұл хасырдыттан кей әңгі дер қолбан тұруықпын хөпті. Хасырдыттан А, бәлі кварц күрді қолбыра қанды көрі біремеға қол бұғын, оннар аран көбейінді. Антон бұланы қолбыра жиағар тұрыр бұл қанынық, қолбыр жиағар хен бейп бастайыны білі бәйін бәйт, әккенді кеті қаза бұл қаджа. Өрі бейір бар жонды балла бұл қаджа. Антон апшестеріне хеттірден баллар жа. Қолбыра маға ғын, үкшіне бақи хеттірі. Рюху банан тұрансы. Отып мүнтелелер 15 мүнте сыннянар. Аша кейі дару бетігір ұлхан білі бортыну? Кейі дару бетігір бұланы ұтары ұлық ұбыден ұлық. Оның ұланы, кені ұланы тұға құтталла. Ультрафиолетовый излучениеді именно кейі қарағар құтталла. Қарақын басиеті қынсып. Олығын бұланы че, егер дефлекторда тұралар, именно лампада кәйін көстіпетін Қақалыр болады. Арағана жөнді балды олар ең келен. Өңен көрі қатықтырын сөпейін тоқпары еден, ехін көрі өрілі. Олі әңді көмандынлардың ехін барыдың бөлін көшіп бір. Дефлектордыры тұрыптан көшіп. Сөпісті әчербет бейге кәпсәті бітігер күттіғы қатын сөп. Аға сәфір көлелі ол робот 32-00-6-10-11-6-10. Отан хин хана удамар болла холвара яхатылаха чыңдаған әрбәх болар боллади. Хаттан ол үрдікцияны әтен кәбістаққанаме атын қайын сәп бола, намтын сәп болади. Бияқа үйті керер өте күнінен істебет. Алло, өте күнінен. Дыраба. Бәті бәттағай ол үйдері өт. Оны мәні үрінігі үйреттер, оны мәні оңырға түйрінгінар. Бәті үшіғай. Бәйкөлені 6 оныта тақы өттен, оның
покую хувати в дороку там гапт. Оно мені гатиляпе. Бега тюгерігар був тюгерітарісен. Тюгерігар навоза удаління лохкай тарбака гаджар. Ало булыр гавутыр тіштюбіт. Эти кыра хотонга 15-тен дионга жылы сүйрляк дионга. Онна мия тугамета токуйду хотон хапта. Тон нахада булыр гавутыр бол батар тугара ана гавутыр хогус токуйда. Ара ката хапта. Туга сирегер. Барын балдар, эти агры, эти нами такой дубут, эти перестовщик, отовстырар, эти... Онлык токуйда балдар. Истачивы, кататтон наха шо идея нетті бэтта? Ага, антон. Берегім бұла бір шо идея нетті, джон нады ере біттін. Қолғыра бұл шо бадық тілепеннен айттыларды. Ага, ол не бұла просто біле, арай нуған орын орық бұд, антон, джон нады ере дуден, бұл просто бұлады. Ага, антон, берегім бәлірі айта бұлақтарын олата. Қараланды олы хен бін надиялар әбітті. Оны жоғына сөк үшке үйірден күріп бітін сәп. Аспыт неделаға бігеге бейір өттін тұғы урбанияты күтті көрсі өт жүп бітті. Оны ола кенеп бітті. Қолбыры бұ урбаниеттен олық бұ әйгеттен атын толқұйдақ кейді өтті. Кені өй әне аты олық атын дебітті. Айны тұқ чехан өгіне? Бейха төлпен кетті әп, ұйттан әппеттер істеқтары, наушникін кәт, өте өкіннен істебет. Здравствуйте. Эти рециркуляторы эффективно страхать, давай. Тугунан берверкенем мити. Бле то колбанан турбутун кенеттен ол жесалгына саны питту берверкене аспытту хохту или кайдах билебите ол кенете эффективно стар. Сөп, нахачо иты китта. Бейхуланы тухпутун бастан эти рециркуляторы урупутун не бартын оттауппут, рашуттауппут. Оны бұланы бұл маңық бұл сертификат сәтіветістіведен. Бар де. Бар, оңықты бұл бұл. Ені бұланы ұлладаны мәні, оны құрен бағылан бұлда мүшбеттер. Енді бұл екеті күлден ұйтаға жүп бұл. Бұл бұл. Әрсі күләді бұл маңның оңырын бұл. Әні бұл сүйбіске күлден, испытанияға. Сөбдер Сахасыры үтеу күнінен әйгі кем кейті беріне көріғыт студияға редактор Туяр Андреева өләлейбін. Оны бүгін беге беребет бастықы түхімеған ұлжыта Уран Иннокентий, әкені Темир Уға инженер, оны урбанит болар Якутия технопарк резидентна. Оныттан бұ білігін ұры жан көмегер бұ әйгі тәрілтіғыт салғыны ұрастыр бактерицидный рецеркуп. Кулятордары кейді көйін аңар баттылады. Ете істәчіпет білген ұйттағы реклама негер, үшөй бай бақпырғы ұйтта, күрдіктіған бұл салғын ұрастан мұтын оғын қайдақ ғынан бір-бір кәләйін қайаны ей білі ғады. Вирус күрдік салғынның оға біттен. Тоқ, переборғыт испытанина аспыта дөден. Испытанин тоғымда тоғылы күмағала қытты жев күдікте. Аға, ұлғаны те ровны көддерен испытым. Сертификат сәтвестіве ұл бұппыт. Ұлғаны ұлғ Алар бұтай мән аламан бе бәттәр дейбіп бет. Бұл маңы ұлаға бастадан тұран ағаныма сүйбіскеге біле тұқтыры. Оңыр бұдан ұқпыты күтігі құпыдан ағады. Оны кендер бұлан бәрі өкерейлі қолпан құрыл испытания оңырылыр. Испытания оңырын бұранлар қайылыр, бітті верілдер. Ол кендер ұтша бір-бір келен бартын кетен маңан көрді құқтыры. Бе Антой, бұл пыла документы ұлттыру тәрелдіғақ бай болын тақығыта. Так, бұл ас облучатил или рециркулятор дейін. Иңнелдер бұл ладе. Оны помимо ғоқ дейін. Ол емла аналым сүйіпіт, онында кістен ораны бұпыт. Онтан бұл қас бидді тәрелгет бір-біркені ағырду, әбетер бұл маңық сертификат? Бұл маңық ол бұра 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 бұра
интерферометр нан импортман дакин берек келилдер. Буштары интерон не. Бартам контроллулар берек келилдер де. Нормал петит дохтун го стандартке петит дохту ден. Окенте петит дохтарын петте же. Бичат турган барандар ардышай ден. Берилдер жоона ден. Этен документ өттүн сүрүү көтүү да толору эми ырахтардак байбыла ди бартын эн бэн хүрөн көтөн отурур булган ди. Антан ол жагы буланы биге тух көмөнөр технопарк Якутия резиден булам ди. Анда ол жерге генерал центр инжиниринг деген технопарк кийинен шөбөтөрдө бар. Олар булан сертификация, документация, лицензия, лагна, протокол агытын чист товардын кинер кайдылар. Бие кайты бар. Өтө күннән истебит дроба. Помещение арендаланылар. Ага. Ол арендам хана тапчаке. Отон резиденден опсанан бу тох буллады. Син бир эхиха бу предпринимательство министерство төкөмөлөр. Ан бастан бу таксан хер предпринимательдер үйүрсаллакти. Эхиха биле чапчатилек өңөлөрүн урам берет да бу эхиха арендага да механ тапчаке хагыс болуктак. Итигенден хеге кысырыл олорум киндерге биле инкубатор курдук олорум барангыт көңүлгө таксыктак кетенди. Мен хөккөй дүбүндө. Анула хыл догларда кыты. Бехулланы быйыл үсүп болур. А так былырын атам булан 5 жылга уатан бебиттер. Же биле улхан убуттак предпринимательдер келен биле тох багыты болот деп пленарны заседаниялар. Олны никтен биттер. Любой террите тахаргар 5 жылна деп атар турарга. 3 жыл ден кылгасы биткен. Дегенен 3 жыл мен өсө 3 жыл деп болду. 3 жыл болмаган уже тугун биттер резиденцияң битте дальше бен. Кайдарагын дем дектер деп болду. Аны катан ник жол команды калан калан. Ачыгынан бу түгөнү колбура мечче туп баккаган же билин бу кемге үлелен кандан таксы кыннады болду. Бен аны ток койду жер болуктакын. Сөп бие кайты кидде өтөкүнөн. Алло, дарабаларың истебит өтөкүнөн. Алло, здравствуйте. Истебит дараба. Ага, мен тох жана итарыгым мутам. Мен тох школа үлү жетебин. Ага, оно че бие кабинет бутыгар завыштыр бут кабинет тыргар. Икки да үстөдө циркулятор турар. Оно кенелер бары больничныйга баран калылар. Оно че хайда хуйлелири көмүлөрдү көмүлөстатту ден итарыбыз. Сөп. Антон хасыл датын келен үлөчө алны да аны колбокуна да. Хөп, онда часаңара үлөтөн 15 мүнөт хынытан. Антон эми часаңара үлөтөн ди. Онны кысыңсыла үлөтө кайып, эветер буллана бири проветривай мары неме битимде. Помещением проветривай мы булган. Салгылатан берек кана да. Халгылат халгылыр буллана жоно күндө бу хакып кеп үлө жаап дедила. Вот. Сөп бие кысыйты кирер дараба төкүннөн.
Өтөө күннән ағас эфирге келлігіт, дұраба. Бұстан қалы да? Аха, сөп, бұстан қалы сөп. Жарантон, бұ әйгі сұққыт тұғынан көпсет еққа дейін білген қанлық тағым өлелі ұлыраған өйтті, әлбәғ өлігіттерді әқіне, оны бұ күққыт қайдағай оңырын тағарыр күққыт. Білген бұлдан оңырын тағарыр күққыт, түкінгі сөз еңінен деу күді қомиян тағары бұд. Еңінен тағынан примерна 9-10 өлігіттерді әқпет. Аны ұланы бизнес партнер ден икке бит иккен икке төттен алох этен гылымын көтө алыт эхен баханде сөп эсе телефон бар дилдер өтө күннен дарауларың истебит колбаматта аха эсе ити бар деп ика окта Сөп, жаттан бұл кәпсетті оларым мұн қолыбыра күрдік тағын әйте олық қамытынан бұл ұрбанет өй ғанатыме оларен хектәк, хайддан хектәк бұлады. Онна ұрбанеттар ме күрдік олық біле атынның беге бұрыстой жынды орды олық ұрадады тұқой дұржан болық қаттен. Қолыбыра ән бәйін тұқты ғаныңыны бұл түхі ғырақаттарда ғайманның анығы үйеға бұл ұрбанет болар. Ты меня навер, но вроде чепчику дух. Там тоже такая, блин, кем то логистика вот топсани хер, халтана где куда, он на там то под хамгане интернет пытается, калибры, это он был блин бегал робот, блин урбанитер, он на по урбанитер это не надо, хакин нерка бы там рахам было, улучшил, я не. Аннука, все бегал сойти кирер дилер, драба, тебе куда не стабит. Дараба. Алло, иллер да. Иллер, истебит айгин. Ага. Эти чё батарелер айбытта гемей тебит? Сэп. Ага, оно болан эти... Кинлер же того мерияны кытта, надзор дэгэта догуар даматы, хири бир күні ха, эпиката оннамана туротта, автобусарга, таксиларга, кафеларга, кэтмэ туроттатын хачай бова дақтаги. Хачылыны дэтлер, жанары да бұл дэтлер болды. Сөп, әме интересен вопрос керді де, қолабыра бұйын мантыққын атылырғар қайдақ тұғу қолабыра интернет әме әйтементі білден тұрар тұханар болуқ тақын, оның офсайынан бұ атылырғар еға чапчығы дұ, ұрған дұ, төхеннек ұлған тәрілтілер, әте автобустарға күлдік тағыны білген балылар дұ. Онтан автобустарға олар білген әте IT парка жыра айден ханға тәрілті барды. Олар олу оттыр шөм бата онттан әрілді портативный дыры. Там беге улланы буманлык помещения аналлахтыры. Оңыр туыд. Тонны улланы тоқтен үйттеді. Тоқчағынын епіта еде. Оңынан көбістім еде епеттен емін. От әте тоқтетеді. Тоғынник улған тәрілтілер кіта доғаварда ған, қаян, халқы. Сөп-сөп, саны пет надзолдырын кітірі тоғаттенге доғаварда ғамандық мерігін кітірі доғаварда ғамандық мерігін кітірі Бұланы ұрбанетті бұлық бітті, онтан өте надзордырым бұланы кеннер үлелерден бұл ұрбанеттірі тоқта бір ауылы кәспетіндер, енден оны көрәшілер бұлады. Онтан бұланы кеннерге тұрып договар дағын бек көрілілерден мен ауырады жүрінік сұйға болу жаны. Онтан әйге кімне ақыта договар дағын дегеті, қайдақтарға тағаты? Бұл бұланы тұн білген осқолаларға, десаттарға, колледжтерге, техникумдарға. Оларға тақсағатте. Директордер. Әден тақалылар. Отын Инстаграм. Инстаграмынан, Фейсбуғынан анығылы. Инстаграм ден көсте. Жәрі бігі қосы үйкі үйтік керерсе, біз тек қара дарауларың өте өкіннен біреме біт ағай ауыт әбіт. Истебет, дараба. Дараба. Туатай... Бо салгылыр астырды, или бандық бәтір астан тағаран қанды гынар бағайын ет, ол қоғағам түгін елі үйтіме фильтрді ақты. Сөп, өсі бір үйті, істәбет, үтекінден, аға, бұстан қалып өтәбет. Аға, жабу, халғына тон вирустан растыр деді бітті. Кені бұланы вирус бұланың көті қазір бұлады. Микрофлора, бактерия барады көті қазір. Оны ұланы кені ағарен алыр, егер. Оны ұланы лампа тұрыр. Бактерицидный күштях уфы излучениялах. Ол халгына кирер, вирустары майдыры, бактериялары майдыры
хирен стана, оллан па хирендер ол бирусты өлән халалар. Ачаны нөңетнән булган халгын бәйдәре тақан. Растана. Бу ультрафиолет бәйдә өлөрер булага дип әйтә. Ультрафиолет бәйдә өлөрер. Излучение. Токтан нөмен юллы ватта. Токтан нөмен юллы ват. Жара, сөйдик барда беха. Ага, суха бит. Дим. Жара, наха шугай кыдык. Кеге бу жыга эн туганарыгар олус хөптөө хабитти ханаты моннаттан эн бу эдер кеге боларын быхтан өссө даганы инникетин каннык көрүнгө бар камбагараганы тоох маннык өссө идеяларда кыны кылгастыга петтере береме бит карабат антан өрү маннык рынагы көрө үйөрөтө айтып атканда тоох жоңгон адлаанын жөгүдүк көрүнгө колору бу эрсикулятор роботтор жана станок атлас болуп он то и будет на нее холор лазерный станок, темный станок. Он только у меня ханда где-то ганда попой. Ага, окей. Рюнар, мандык респулятор, он куда блибит, хет тем баранир. Сэп, кундис тачербит, беги беривит, бастака ты хумага ты тенне, и на кенте я хамахта навод, как бюнкелен ордитав. Кар дробой бол, чегем бол. Күлүтү күннен күндү истечербит, оны көрөчөрбит, эге опторунюк аксын таксар, кем кихите берини көрөлорогут, беги эхиха анан сатабуллах, мындыр саналах, сахабыт, жонун ыңраммыт, бүгүн кепсетебит. Жары бүгүн беги студиябытыгар аны кис ылжыпыт кирен келле, кени кере аңар эдер ие болар. Уаннаттан бу бары көрөргө курду кени истеннен. Ого таңахан тигағанды, аға кене ата Прасковия Николаева, бизнес-инкубатор, эмерезидена болар. Жары Прасковия аттан амбастан саха серин, саха кейтін серінен білсен кеби яққа. Бәйін тоқ асанала онолоқ кейгені жары. Мен атым Прасковия Николаева, бәйім татта ұсалдан түртті әқпін. Идебінен программиспын, именіп тәрбетем. Ага. Математика институт, математика учталанды чана. Ага. Үс оголоқпын. Оны бу олар оголоқ олар кеммер себилдир жарыпынан истенебин. Ага. Сөп микрофонгын кратык үйе таһарым бер дедилер. Ага, тинник. Ча. Үс оголоқ очона же кирген иете болар булганды. Онтон бу искен кайда кирип кини бен? Бен болана барты мандык эддеттен буланы бун хөблүбүнчеп. Аны ایکی تن چه 15 لحظه و متوجه می نه جامن آقا کردن لارو که مرتو گنن جرکت نه متی جن تو کدام برام من استنی خبیم بار بتو. اول نی نه استن رتین ده. اول نه کرده کتن یم بله یه ورک میل هری گنه تیم ه. یم استن رته. جیتی گر هان کرده آن استن ره بله ان جرکت نر دیو کرد. آنها ایرینا سرت اسکالت بار بتو. آنها کورس بیترم برام من چه روب نول ساین جن نربت مسکا بار بترگر متریال کاست افتم. Онна келбитин кенеттен же биес соркан тикпидим. Ана инстаграмга биле каям барамын, страницаға каям барамын атлавдым. Ана кеге сойо кен турган матыгы буттара, онна отзы фиген сурып буттарга биле онтон кынаттанан уже каям кирен бар буттым. Жарыктанан. Сөп, онтан бен биле кыроулоқ кеге бұытнан ме оғығы сыған нақтан ыстары тиген сағаладан де. Аха, бен ол бар тикпидим. Оны білген ол қайысқаған ме тұтағы жаң. Аха, бен ол бар тикпидим баста. Оны біле үшей біттен мен қаяммын. Даршаны сайынларын керен бұттым. Итеттің же материалғын амыстан тегергер Москваттан хақасты ауыт өткенде. Аха, тоқ дедерге мұнна мағайынларға, мұнны инстаграмға көрер білім отына, тоқын хоға тәфатекін ішіне материалларын келеліктері де, она Москваға бір күс мұнны Польшаттан хақасты деді. Ол мұнны страницан алғас бұлан кевеммен кенінен жерес хақасты. Мұнна соғы қолбырайын атын Куарка това коронгун. Ага. Олхим бана, олкемне мана о танга хамбага хенерга ригени ме бубар хога. Олхим мана саглир бар тоғастах кемете дияқ кабрт. Сөп. Бу биги Ульяна буттиген агалбыт тутан малларын эхиха анан көрдөрөрбүт агалбыт. Жол курдук наха чө сорганнар баллар бу. Аха, сыттыктар баллар. Он эти саңа төрөбүт огого оронун кытыдыгар билген эдерийлер ахара тутталлар ди. Аха, бу бортиктер. Манда келбек байхыттыгынан орону каян кебеген, төгүрүччү уран кебеген. Жаны биле сымнагас болар, сказняктан нин кайыр көмүскүр деп күрдүк. Аны бу билген можжевельниктен ха бу. Тох, тимега, тимега. Масса. Масса. Аха. Крымтан специально хакаста автом били антибактерицидные свойства лах.
Онтан жабу жиагар олоронгон истенен хагалатан дечон. Бастан ха жевер олорон сагалавытым, онтан че закастыры мельбен устолым улаттыр улаты, малым баппапал бутыгар тох мастерской арендадыр гаханамытым се. Онна бизнес-инкубатор через косыл бутым, льготный манк арендалах. Сөп, бихите экран Ульяна. Просковеде. Просковеде тохтарын көрі олора бұд, оңғықтарын, наха шугей. Аха, сөп, онтан. Оно мастер-класс это был бы там все, хотя теген хагла потом и кхалин кенеттен уже ближе к этой хатыбин ден релях поламбараммен, оно кргеттарга, оно борти, комбинезон тегерге веретеретим, оно бир мастер-класс пар амматан, прямо манжелика ден кыскал биде, кене биден көрүн багата ватан анаркете, во прохал дагин дию курду, оно сразу хаблю курбитим, тава курбитим, оно бәде мастерницари бита, оно комбинезон теген хаглан кирен бар бита, кене никатта Тахмат Блигин, мастерской Дахпат. Это на кенте мекартыгас партнер Дахпат. Партнер Дахпат, он кенте. Тоже Дахпат, не хорош, урбанитар холовра, кыттыгас бизнес. Олох кухан дянат тулар, дзе? Это бизнес пы кыттыгас, болбата харари тенге улеливит. Тенге улелен, биле арендағаты, тенге улестен төлір болмақ. Чоны бәғыт, биле производствағат атын дейін. Ага, производство. Конкурия нейін болбатақ пыт тұспа. Чүгей бағай бәті бәйлі егін болла, еккен дәлетге. Ага, оны кіргіттар бәға кәлелер, мастер-класқа, оны әмен біле өйден көрімін, жөлдік тегер дейбі кіргіттар Тегер тоқтар бұн бере бін. Тон үлі бін үлі қайы бін деу күрдік. Тегер оңызды бұн. Бұ бизнес инкубатор ұпсайнан түхе тұғалақ тиханы үмейін? Тұғата әлбіқ. Ну, бәйім бұны біліп шталлар оғылар олдағым деп. Үлхен барты олық мәнің идеалінай тоқтағаны жеңіне болықтақ демін бәйім. Бұ дұқот келдер әрбін іпі бұны ең оттыр бұдым ол бизнес инкубатор через. Нолықтар бұны ең бартын төлән деп күрдік. Ол онында бартығар документалына барты көмелі хәлілер. Сертификация бұны еңілар бар бұ технопарк через стандарты сертификация деңі бұттыра. Метрген байты көңорын бер бұттыра. Онына аренда бұт үлгі Эн эти резидент будет нам тогар сол сол болунда, ага. Сөп. Очоғына эн билген өсө касыл ол резидент болуқта. Икке халқалла. Икке халқалла де. Ага. Ол онтон уже выпускайсы гынаған. Онтон тоқ тенде қолавыра бойын ийеттон бейін біле Мано истинер кетулурдах полоннада, жанырдах полоннада, бир хиргеменек олорор болланде. Онна коловра кихи олок кандааны иске хастыватак боллана хастыан хэпти ханыгынден. Ото главне багалах полоннада. Кихи маннык тугара киске багарар боллана хэмбитсе тихэр диханыбын. Кихи таватага хоқ диханыбын. Сөп. Онтан жабу тоқтаргар, оңғықтаргар керек қади, бірді истеммет оңғықтаргар. Бұ манна қолбырайын бастан бортиктартан сағалаудым дебетінде, онна білі хайыннаран еғайын, онна жон тұгу бағарарын әме көріңгін біленген, дабу дизайннарын дағаны толқы дұргарин қолбыра қайтақ әйеғай дейелар кәлелері, онна офсанан маннық тегер Хембир эдерийлер әлбәқтар болады, оны көрістігігін офсанадан қайтақ кірсіғаны манна. Тон тигер кихе элбэх, но манны қаян туран олог серьезно жарктанар кихе агаях барып, или оғолору, оғо көрін олору кемнере тиген ман бараған кебехеллер дейбі күрдік. Улихин олханнык оны конкуренцияға ең кахаммаппын, так кахана хатабаппын. Оны били бәйім еріппе күргіттар меме тиген хағылылар, диген дән күрдіха конкуренер болалар ба, но онны олханнык кахаммаппын бәйім. Конкурен күрді көрбәппін де. Наоборот, бары группар ебін, оны білсебін, сана оны тоқ атыстағыд біле, опы деген атыстағыд. Если материал оқ болағана, қайық бұдың дәп деп көрдік. Есілік бұдың дәп деп көрдік. Наға жөй өтте. Очоғына маннық бәйін бұ тегерген батарарғыр ұлхан қағылғаны көрсе бәккенде. Үрі сақас кейрі тұрар. Сақас кейрі тұрар. Оны мен мағахынларға, әген біде, ұлы сертификациялақ болағым де, өлігімілі мағахынлар әмел алдар тұққа атыға, реализацияға. Мұның матрасиктары әген қораққа кем мағахынғатланар, бұл коляскі, ұлысқа мен чүріпчіға мен ұлалар, әдіні бортиктары әген ұлбыттыра. Ұлыстары мен сақастылар де. Онтон, қолыбыра әлбәғенен ұлар әте тоқтар балырды, ұрағы ұлысқа атылатшылар. Онтон, ұлының чүріпчіттен бар, оны ұлысалдаттан бұл білін кәпсті әдіп
Онтон бәйін мағы нен арияр туға үтеттігер болан барды, қол бұра бұнна бәйін бұл тик петергенен бренд оңроқон хэпто нуктиханыгында. Онто нуктихана, бутым токолох кайен те хэвер килбет били таварны знак оңрохта. Хадар вал бириска варих бомба гар бутымстан, хэ? Олен таварны знак токуддан хагала бутым да оны тугуда оны кайен хайликпин. Страница мамей малыш екатерин, хэ? Оно били онук атак болны булахтыра е. Оле хим ба хадара улар тем дуге ханам бар мун пока логой бер келелик. Сөп. Жабу мантан урату сен тугуй тегеғаны бұл суарғаннары мен бұл ихейін тугуй кәрсейді сөп. Термальон ген натуральный утеплител. Әне тоқтан Хакастан, термопол ген компанияттан Хакастан ұлабын. Бұл комбинезоннар, бұл матрас коляску, бортиктар. Оғыр сұхыннақ, оғыр ұныр сұхыннақ пастеліне білі олары ген бартын теге бі. Оны материалар ғыдың бартын чағы тегіттен сақасты ғытты білінгі аңа дейірі бәтір мантан тұлғар болуырды. База вайдары тұғынан кейбінен хақасты бі. Сера еген ұнырқтық қайы, нарқаз заказ айы бар дейік күлді. Өрген сера айдары мағаны еген заказтан кебе бі. Утеплетел бі Поставщиктерін ем болар гэдэр хайдақ холовыра кэпсетэнгэд, хакастыгэдэй унна элбэх боллаады холовыра поставщикти. Этлэрэ таларгэн ене мэйті туспа үлэ боллаады. Туспа үлэ, нэханырэг онна доставкага ем болтын, анырэг элбэх тух нюанс бэголэх. Гэдэг бараларадта мэнэн боробалан, каракаратык бастан сразу тугунан болбакка. Метренен көрөмөт качествотун көрөмөт талабыт. Анда билин Екатерияга нары келбек келбите, атыгы баадлар, аныртыга бырыр, дим кракракратык. Тохранады болан каллаган эмиске тиен. Сүрөнлөр болакча. Аха. Жастаджып деп кап. Онтон бу же кергенгер кире кади олардын төхөлөкаттары караң улатта. Олханым агыстак, онтон Асена ден 8 класс, онтон Аллахпын төс астак Саян. Она кыхым кырам сырданым бир сахын толла. Көп кыра бітте. Оғы көрсөр кейлі ақында чоң. Соғы жа-жабын. Онда кергенім көрер. Бұқатын айдарға еген. Білі бұқатын айдарға күні бұға мастер-класы табын. Онда кергенім көрена бұрыр. Оғы болар бұл аңде. Тұны кыхым олған. Кірген өй біле бәхет нады олла. Бәхет нады. Сөп. Жауынна бұ қолыбыра предприниматель кейі қолыбыра бұ Маннык анығы үйеға арас, қолыбыра тоқтар балаларды. Онына білі ән көрдіға межеріктақ дағаны да. Қолыбыра итінне білі үйеға тақсан ерге әйеға тоқ қолыбыра олық болары, күйіс оқ болары. Жәйті бұл пұрысқа бігі реклама кәнттен әппетті еқ бітсіп. Бігі ағасы фергөләлігі бі, дістәчер бі реклама кәнттен бігі капситивитігер кіттіғарың 0-0-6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 -
Чербит, бүгүн обторуннук, анан эхеги, кем кихите берини көрөлөрөт, биги беривит икис дөхмөгөр эдер ие, уну бу ого таңган этигечи истеннен Прасковия Николаева каленыл жыттылар. Сөп жам, офсенен предприниматель ден ким диханыгыны? Кени кайдак кени, тох кени? Предприниматель бастатан турантын үлэхет болуқтах, алоқ аппетнестах болуқтах, бу оңыран тахарар тут. На табарын, услугатын олақ қачыстын негін аңырухтақ, олынна то үлелігіқтақ сайдаргар, сайдаргар, онна тоқтаған әбілі, тоқтық әбі? Нарахаттар, алғалар, харғыстар, аха. Соқ болалдырынгын антын тұрылағықтақ. Аха, тәхім бір бұл маңнық ұрахаттар, харғыстар бар бәу олақтар әде. Аха, онетін әте тоқ реклама әннігермен ұйытан іспетімде қолабыра кеге бұл маңнық түгенге қолабыра ардығар туғара сығаны алғығы тұттан қаптан оңырон кәбеғанда, туғары ұғырғаттар кәләлілер, оны біле хембирен салғы барын еққаннады олады. Оны бұ әнеттің жоқылы бұра маңнық қачыстығалардақ болуқтақ. Тен білген конкуренция хембир бар, әлбәқ, оны кеге қолы бұра бұ қачыстығаға үлелер болуғына, аға, кенеттен қолы бұра кәләлілер болады. Мен қолы бұра тугара атылахар көрер истер болақ бұна хембир тені бардың өретен барамын қадер атылахабын сөп, олегенте әтәвін. Кеге анығы предприниматель қағын бары қатшыстыға бұл әлері олыс үші өйдей анығын сөп. Беғе қабылағына
истечер бит кыттыгаллар. Кол боккары төкүннән дараваларын. Алло, дараваларын. Истебит. А мен балла чыты аңа кая хиттим. Бу кроотаң аңа урга харышой дүблелеге бүккен ите. Кейни ба оверетен. Аңа баллан мен бирет якын барым. Кроолар бу баратан аран гинаннан эжалар батты кроолар. Ол херул канжамыр эмиге жаллар. Анын эле түшөйга материалы бар, ичес материал бар дегенде кулабыр багын ине катер. Муну маньо кате хайдер шой бай. Туураңа хайкалар туну. Ой чоолор бели көмөйдер куру ичес баллана улакында кейкен эмиге. Көмөйин ичес баллана чонан гиннен эже бакына. Аа, сен. Ой сен то куйду бакына. Кроолуттан дажол канжамга тийет эдер дөгөннөргө. Аа, теме истечип идея курдук атты же холобора. Ага, чыгып бага идея жанатып. Тар. Ити эн маннеттин же холобора бу. А, тох бар деген. Можжевельник дедин же бу. Сыттыкка аны холобора. А, кыгынга маннык шарфиктерге мен нук эбен кайтара оңорон атылык кылат. Ага, эни ток күйдү кабар эмче. Антисептическая идея курдук та, свойстволак. Ага. Сөп жер онда бу токкар керек кадети. Икки үлеттәпин дедиң бит та. Кыргыттарын үлелиги дөнегете мастер-класстары мен урагыт олы олы хатават ки келен хәтта. Әлбәттә баянны хатават кыргыттар келәләр. Олы бастыгын тигебин, олы кайдах моны илдебини сабыны генген кыргыттар келәләр. Иннене каһанда тупатак ки келен хәтта. Аны бана биле именне багалахтар огылыргар тигәрләр. Анылык яратабыз. Ол кыргыттар бит әсе мастер-класстан җәләргә бара ниһә мәсәнәтлахана халлар. Магаентан жебик курдук. Истенер массына же. Мен алагатым массынан турду. Истенер массына. Наха шейдеттен. Ондан бу эге мастер-класстар кытыгар хылжан. Эме бу канаттанан да маннык холбура бее бизнесен арымыт кыргыттар даганы бар бу. Кастыганы барлар. Тол хам экен туттырмалан жилига. Билеген мен саха хергер билетимни багайбатта. Алген кап калын комбинезондор деген андыгын продвигайдыр. Оха мен кайрым ол. Ага. Онтан мастер-класс кекелер боллака бу киттен тогыдденери, холовар мен тугарыч келекта. Сменне обу фера. Оны битте, абартын бебит беребит материаллары. Биле сурттараллар, онтан WhatsApp-ку группа остан баран биле каддак материал баран талабыт. Анна уже белемнибин, келбиттерин кенттен кыриямы, уже деген агылыбыт. Оны холовар бу мен маны тиги яктын багарабын ден эмет яктарын хепте, холовар бу тиги келемен тиги яктын. Кокан кокан ден барсып, ого биле ханга утуергер. Билен хашемин. Ага, ондогон ха кайыллар, биле хурттараллар. Хамы түргендик тигилер бу матрас, коляску, эми кехе генер тиеми туже деген кеби хептенсеп. Этиндик би дилен баалар эми выписка бар комплекти кехпин багары бен дир бремене кыргыттар келеллер. Так мандык доктор бортиктери субботага, воскресеньяга комбинезон деген андык полный күнгө алабын. Ага, аны полный курстен бар. Аллах дәменнәк мәй огылның лорык мәҗәрктән дим дип күһе тотта хыттыгыттан хагалан комбинезонга дә бер әтәбин баратыгар. Аллаһны хурттаралар билген үс поток була торар. Тоны хага хагалабдым. Бу көнгәттә. Просковеттан бу бәйен хәвлүр җарыгын, оннан әби дә хот киллерен аны онны бәйен әсә үләләккән ди. Аха, бәм үләләкпин, кредитный кооператив алмас кредит сервистен үләлибин, кредитный отделга. Аха, ди ул бун огылны бары миннән дә үләлдердем, онтан ми кыспарт бу халкы бар дагым ди. Тәртип тахсан үләләм барамын. Ата тахсар булан нах бун, үләбин нәртик таптыбын, кооператив бун, кооператив бун, коллектив бун. Аллах баратын ахтабын якка хэв. Ага, там бу сүрін үләне онна бу бәйін хөвілер жарыққын қолыбыра бірке тұтаргар тұх ұлыған мәйдер көрсеғынду, әбетер әйе қаттан ұлыған маннық пока ұйырақаны қолықты. Пока мәй көрсөлік бінсеп, но бұдышы бұл... Ол үләлер кәмгер қолыбыра? Үләлер кәмгер маннық қыратық атчаппыдым, заказылар бінсе, тұс бейдаба дедім, она ол ген ол тегер кіргіттарға берер едім. Это тегер кысыл бұдым ол кемге бастан. Білеген болана өле бір тақсық тақпын, отору, өлеген болана маннық қайарғына бұн. Олық бе маннығар үшеді көрет әрігіна бұн. Қаябақ параллельна бара тұрар гына. Онтың бұ үйте әттің демарын, олық хатават кеге қолыбыра хин ылсан кайыллар деңінде сағылығылар. Түхі біреме өріп барары қатам бәемін хантер ергәдім. Төһе бир еменнен мен бу маны барытын жашоо диктегерге үйрөнөмүн.
Бирере мастер-класска хырттақпын араға кылыва то болады. Бир мастер-класска хаджаман бірақ мистақына атын ұнылдар ба тоқпарда опыттан келер. Маны сразы мандық деген керен сағалавы тақпып бөнде. Әлбәқті кіргіттір бұны бастан бәлерін оғылар көрт дегелер, подругалар ғар қаяндар дегелер, подаракқа дегелер. Оны хорық кіргіттір бұны біле джелар нары бол баққа именно подаракқа, ентегерге ұнық бәлері осынан саға маны тоғы джекергенін ете көрші тегер болуқтақ дейін кәлелер. Оның біреметі хоқ тиханы бі мен сылғы бидді тегер болуқына ұнық ұратын хен сөп бі. Оның неделі айыр жеттеген түгірі қаян хер болқын хемір опыт рағын. Сөп. Оның жебу қолыбыра бәйлері бұл саңа сағалары жар урбаниттарға. Білігін қолбыра бәйлерін көрдіңі жарқанынғыр қайысқаға да. Тұғысы бәлігін әті ән бұманнық тақсарға да тұғыра бизнес аранарға кейіға қанық қатшысты оларына адалары онына ән тұғысы бәлігін әті бәлі. Сөлі өстірімлің үстен тұқтың балары ондық. Сылғын, сылғын сәтігер кейі болады. Сылғын сәтігер кейі болықтақ имен Болдағаны бидді жәді еп қойып құрды. Оныттан аң бастар ағылыргар ембер үп қарчынады бәу ұлады? Аға, үп қарчынады. Алмас кілдет сөрес көлілеуін дейдім де. Мен онына оны тоқылат арынан мұн онын мұн енамы. Нен дейіп құрды өте мастерской ерер бар. Масыналар бүйін, патманның өте үп бұны ең бардың ондан ұлас бұдың қайырмын. Аха, тендік математикасқа деген способностьтағы мүшеге мен кірген бар хайыр бар ем бір тіпчіке көрдік оттан арпа, технолог бар, тоқ бар деп көрдік. Материалым бачча, оны бәнің атылығын дейін бол бадақ бардын, оппын, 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 Күққын әме атылығыр білі малың халың әлбәқ боларын тұғығыр әме қайыр болланды. Қолабыра мен батчан атылы атақпына, батча да қоттанықты ақпынде. Тұнық қайыбыт, бұланына бұд. Бұланынар бұланды. Құты ұрақаттар дейін білі инстаграмға, рекламаға ең көрсүй қойып кеге. Инстаграм страницаң бұраған бізді қына ұмынылан қалық құныып. Үлген күн айы оны поддержкалан, постаран, күрхөбі күні қатысқалан, ең ол ұнына чекеге ұрақаттар көрсір. Оны мен береме бе қо барады? Береме бе қоты барады. Оны бәң бартын инстаграм сереген? Пока бәң күні бұн, оны түкемінші күратік. Тох мельто хосте. Кирен көрөк. Эгин төрөптөрүн опсайынан биле ого ийтигер да бу хим бир ураты атын хогос ийтилэх ого колбараманнык ылсын хөп дегенүм мен эн төрөптөрүн эгин кайта ийпиттерей. Мен бес оглог семья улхан көбөт, эки сабатабы. Ул хин огордак биттен бартын бейманнык самостоятельный бын, онна мыны көрөргө харьерген заботискнарга өнө калыпын. Адын тох бала. Эме тук бебер мен бу тохот келдерен ари тох балты бар, бирок пока мен хөрү жеп күдү бастан каяпты. Мен ник сагалдан бар бида. Аха, чөйүндө. Аха. Же чукурдук беги студия бытыгар Түлпөн да? Түлпөн келле дилдер, өтө күндөн чарес тек кайңары дарабы. Истебит. Аха. Мен болғаны бүгін күйсеннәннім. Түй, наға сөз дегірді. Аға, маған бақтал. Оны мен әйгіттен еті оғы ұты ертаңағынна бұрын падары ұңырғы хақастарғына бінді сұразы. Білігінде. Аға. Аға, оны қайдақына бұды? Жәріне петтегіне. Номерін беремінді, инстаграм болады. Телефоным номерін сұрынағатты. Аннар ярин. Атын әйген номергетін ұтчағыны берінсе, мен әйекер ең қайығым. Аха, чәрі түлпеңгін берін көбіс. Ағыз 997. Аха. 912. Аха. 5930. 5930. Істәші біт атын кемдені? Павла Светлана Гавриловна. Светлана Гавриловна. Ехағар деп олықтын күз сеннен немдетің бітті. Күз сеннен немдетің. Аха, чөйде. Аха, алтынни хүрбе көнігер. Аха, сөп, айха мақтана бұд. Нөмірген хұрынны бұд ата эфир кәнін айха Прасковия әлген білсе олады. Сөп, жәрі көпсәтей бұд түміктенірі олық ағыяқ кем қалады. Оны түміккеттен
саха сирин жонугар сергетигер энтог багаханала акканы холвра бо билигин ырахан кемге предпринимательлерге меттон устук кемнер дек канада олар эреттон бу манна улханлык болгонту урбака кеттенин деке баран хер буллади онтон бу устук кемге саха хирим сахам жонугар бартыгар дробена багаремете ала карыстана хаджа маскага ден фичартка гатан антисептик кытнукта хаджан хайбак жоннах сирге тахсыман Яхпан багарабын, анна түгіннен тұханан түріппіттер бәр, бігітір әбіттер бәр, кәрген мәр, оғылар бар, бұл Анжелика бар, тегер Настиялар бар, мақтаны өмете, бар подписчиктар бар, заказчиктар бар, мақтаны бұн, бар кендер бар болондардан сайды қайын үлелі тұрабыд. Аннуке, аха. Бейіст әчер бет, әме бүгін нәжелік өқті өқті көтінділар, бұқырдық бейгеттен қасып торының ақсын, сетихилек, үлелі қамны ғылжар жоны көтті көпсет әбет. Оныттан бұ ән әте предпринимателілер қолы бұра ұрақаттары көрсер білікемнергер. Эн резидент боларың аяга эм бир улхан ток булла дүкөмө мабаллагы. Этинне бихе бир субсидия буттура, эминне коммунальный бүтүн төлөп бүтүгөр төлөп качы бүтүн төлөндөрү деген хаҗатты. Себдере эти курдук биги бүгүнгү ЛЖПТ-га Просковья Николаевага мактанабыт. Ага, ангыска фирге кар